posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 16 November 2024 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lawo lija lotchedwa Malawi First. Ndipo lero lino Bon Kalindo wayankhula motere, takhalani pompo ndipo tamvetserani. Chenjezo kwa Malawi nonse komanso inu azipani zosusa zakuno ku Malawi. Kunena kuti ndikamakulankhula ni kunena kuti dziko ilili ndi mamafiya, likulamulidwa ndi mamafiya, muzizitenga seriously. Mukamukhulupirira Annabel Ntalimanja ndi MCP kuti iye ndisazisankho za 2025 mwachilungamo, muzikhulupirire nokha ati you are on peri. Koma pamawa musazati sindinakuuzeni. Kudali meeting zana imene adakambirana kunena kuti tiyeni tikapusise a Malawi ndiye tikalankhule ndi ma stakeholders tinene kuti zisankho za 2025 zizakhala both physically komanso electronically. Ndicho linga kuti akupusiseni kapena apusise a Malawi. Kodi tu kukuchitika zinthu zoopsa ku area 43, tikamakuuza ni kuti kuli nyumba ku area 43 kuma new lines kumene kuli system yonse katundu yense akanakhala kuti mayi amene ndi mayi wa chilungamo sibwenzi pano wakumabwera pakati pa usiku ku area 43 ndikumapanga ma meeting ndikumachita monitor ma computer kumeneko. Ndiye mukamukhulupirira makamaka inu a opposition amene mukuoneka ngatiso pena mukufoka mukakhulupirira zimenezi ndikuvomereza kuti aye tiyeni tizayendese njira zimenezi, muzagwera pompo. Palibe zisankho pa dziko lapansi zimakhala ndi ndondomeko ziwiri, ndondomeko imakhalapo imodzi monga mmene anapangira Kachale. Ndipo tikweni ati muthokoze Kachale anali munthu kapena ni munthu wokonda dziko lake, sanafune kupanga za chinyengo. Koma awawa mukakhulupirira mulira nawo, imene ndi filimu zonsezi akupanga chifukwa alandirano pressure kuchokera kwa Malawi. Kuchokera pa siku limene anthu amafuna kupanga demonstrate ankaona ngati ndizocheza, akuti akuopa kuti kukubwera kukukhala mademo anyo, ndi apangana filimu yokuti atinamize ife a Malawi paja timatengeka a Malawi timasusuka. Andi ndikudabwa kuti inu ma stakeholders makamaka inu azipani zosusa mmapita ku meeting koma osayima ndikunena ko chilungamo chifukwa chani. Mmangokhala vyende osamafusa mafuso. Izi zizakupwetekani pamawa. Tikatitu Malawi Electoral Commission ndi ama mafia, mukhulupirire zimene ndikukuuzanizi. Kodi tikunena pano ngati akulephera kualipira ma officers awo amene akugwira ntchito m'maderamu. Simungakhulupirire kuti anthu akuzomba pakana lero sanalandire ndalama, anthu akuli machinga liwonde sanalandire ndalama, akungu apanga mafilimu. Ndiye ngati akulephera kuwadyesa anawo oti akugwira nawo ntchito, kuli bwanji iwe ndi ine? Musakhulupirire Annabel Ntalimanja ndi MCP, anthu amene wapangana zoopsa kwambiri. Ndikupempheni chonde system imene ya mathematics muyikaniretu, ndipo muonesese kuti zisankho zikuyenda mu manyo kapena zizayenda ndondomeko ya manyo. Amene wawa kuteko kucha pana chindi chiseko chifukwa soka ilo anathamangiratu kumeza asanatafune, anathamanga ndikukalowesa information mmachini muja zinthu asanakambirane ndi anthu. Ndipo akamanena kuti aye tisanagule machini tinakambirana ndi ma stakeholders onse azipani zonse, imene ija ndi filimu anachita dictate. Kutero kukumabwera anthu aku Israeli, kukumabwera akulu aku Japani, aku NRB, zonse zijakupanga zijakutenga system yako Mozambique. Ndi mmene tu imagwirira ntchito mathematics.
oti madera ngati kutcholo kwa Vumbwe kuzomba tinganene kuti ngakhale kukasungu kwina kulikonse palibe amene akuloledwa kuti alembese chanzika komanso achite register mukaundula wa zisankho. Ngatinso ungachite register mukaundula wa zisankho akumakuwuzanso kunena kuti chovotera tilibe, mungotipasa nambala yanu siku lina lake ndiye tikuyimbirani foni. Zisankho izizi tikapusa kapena mukapusa azipani zosusa muziwe kuti chanu palibe, muzalira. Ndi mmene alili mavuto kuno ku Malawi sitikukhulupirira kuti chingakhale chisanzo chabwino kapena chiganizo chabwino kuwalolanso anthu awa kuti apitirizenso kulamula, koma iwo kwa iwo akupanga china chilichonse. Motero kuti kutulusa zikwanje kuja ize saini yonena kuti mukapusa inu azipani zosusa kubwera kusapano aziyenda door to door kumapha kodi iwe paja umasapota chani, akangokupeza kuti ndiwe wa UDF akukuphera pompo, akakupeza kuti ndiwe wa DPP akukuphera pompo, akakupeza kuti ndiwe wa Ford akukuphera pompo, akakupeza kuti ndiwe activist amene ukulankhula zoyipa za boma lawo, amene ukufuna kuwaphumisa mpunga, amene ukufuna kuthira mchenga mumpunga, ndiye kuti athana nawe. Motero kuti miyoyo ya ife anthu omenyera maufulu ili pa chiopsezo kopsa, koma ine ndeka sindidandaula ndipo palibe amene anganinyumwise. Ndipo anthu ngati amenewo ndikuwafuna atabwera ngakhale lero, ine palibe amene angandikwanise ine ni mwana woopsa kwambiri. Choncho Amalawi musanamizidwe, palibe china chilichonse cha nzeru chimene chingachokere kwa mkulu woyendesa zisankho muno Malawi Annabel Ntalimanja kupatula kukana system imeneyi. Ndikufuna ndikupempheni a opposition mukane system imeneyi. Kodi to anthu watu ndi mamafia, tikamanena kuti mamafia sikuti tikungonena. Lero taonani nkhani yokuti inapita ku court anthu akufuna apange mademo akuti azayigamula pa 29 azayiunikiranso pa 29 pamene poizakhala kuti phase 2 ija yatha akufuna anthu alole mu phase 3. Ngatiso twiti izakhale ku phase 3 iyo mukuyenera musamale muziziona mmene zikuyendera zinthu. Akuchedwesa dwala madeti kupita ku court opanda mapepala, opanda kutenga ma documents, ma arguments, ndicho linga kuti nthawi izitha. Palibe amene walembesa. Ndipo ndikanapempha inu wa opposition mukanakhonzanso kumakonza mademo kuma center kumene kukuchitikira registration iko, chifukwa imene ndi evidence yokwanira kuti anthu akuyenera achite demonstrate chifukwa pamalopo sakulembesa. Koma izi mangote ati zingopita kulilongo kokhaku, kulilongo kuso ndikofunika inde, koma mmasenta muso nemofunikira kuti anthu achite demonstrate. Ine sinazionepo zisankho zangati izi chibadwireni ngakhale olo akulu. That is why ma president opuma alemba kalata ya a joint one yozuzula nchitidwe umene ukuchitikawu, nchitidwe wowalesa anthu kupanga mademo komanso ndondomeko imene adabwa nawo. Tiathokoze Abakiri Muluzi, tithokoze a Joyce Banda, tithokoze a Professor Peter Mutharika chifukwa cha umozi umene mwaonesa kuti inu akulu ndi inudi akulu ndi ndambo mozimiradi moto, mwaonesa kuti mmakonda ziko lanu. Ndipo tu inuyo zimangovuta mwina ndi malamulowa kaye Bakiri Muluzi akanakhala kuti malamulo amalola kuti munthu olo atapuma motani abwerere bwana atu anthu akanakusankhanitu. Amayi Joyce Banda ntchito zanu zabwino anthu akanakusankhanitu. A Professor Peter Mutharika ntchito zanu zabwino anthu akuzifuna betu. Ndipo amati akamayenda apa Muluziyo atachena bwino ndipo munthu amaziwa kuchena uyo. Sizina zimanya kaenawa munthu amaziwa kuvala uyo. Olo angovala kashati kwa simple chabe umaziwa kuti komatu ndepa validwa. Kuona sapato uyo osakhala kuziona sapato zina zotuwa zilimbu kumanena kuti ndaleme ali president. Sapato zoduka zikufunika mafulu so. Ndipo inu
kuti ino amene mmayang'anira zovala za president ndi vice sikulinga muzachozedwa chitotu kungomva kuti kumalawi ndi kwa umphawi ndi president yemwe aziyenda ndi sabato yoduka yofunika fuluso koma kumalawi ndikokoma kwambiri ndikuta kuona ngati mmene maloto mmene andiuzira ndikuona mazangazime kopya kuchipani cha UDM. Izi zikuchitika mkatikati momenyana ndi mzimu wa Malemu Chilima, ndipo ndizomvesa chisoni kuti ndalama idamperekadi Yesu. Ndikuta kuona chipani cha UDM chikuvutika kwambiri ndi ma court issues, komanso ndikuta kuona kukuchitika plani ina yoyambisa chipani monga mene nanenera zulo, komabe adakakambirana akulesana kuti ayi chipani chomwe tisachiyambise sanga, koma ife tingotenga chomwechi cha UDM chi tigule nsalu ndi ma t-shirt ochuluka, komanso tiauze anthu athu amene ali ayo MCP party ina ya MCP ichoka izikhala kuti izikhala ngati ndi ya UDM. Kuteroko nzanu jamma mukonda ali moyo, koma zoopsa ziko lapansi chilungamo palibe. Saulo Chilima amakondedwa kuona amene akupanga amakondedwa ali moyo, kuona amene akupanga enawo ana ake okuti anasiya nyumba mwake. Lero anaja amene amangogwira ntchito ya mu office mwake ayamba ndale kumayima pa microphone ndikumachemerera ziko ndi ndalama ndizoopsa. Ndipo munthu akati azilankhula kumanda, Saulo Chilima akanakhoza kulankhula kuti ndinu nomwe mwalolera kuti mundiphe ine muchikwirire chipani changa. Ndizija ndimanena zana lijatu kuti akufamire ngati simutengapo mbali legacy ya Chilima ikuta, koma zinkaoneka ngati nali nditasuta chamba mutu wanga usakuyenda bwino, koma ndinkapangira zangati zimenezi kunena kuti mukwenera muchite control chipani, mukwenera mukhale on top of the affairs, chifukwa pamawa izi zizavuta. Lero mwaziona akufamire, mukuona kumene kukupita chipaniko, mwina inu simukuona, mukuona zina, koma ndafuna ningokuuzani kunena kuti ndikutha kuona mavuto. Ndipo nkuthekaso kuti pali anthu ena amene atakangoononga ndalama kunzuzu mawa lino, koma ndalama zionongeka izo chifukwa kukhala zoopsa zochokera ku makhoti. Ngati sikuchoka kanthu ku makhoti kukuyambika chipani china, ngati chipani china sichiyambika chikhala chomwecho kuzera ku malamulo anenedwa aja ziko lapansi. Mwana wanga Saulosi waferanji, we Saulosi udaferanji, aja unkatenga ngati anzako aja ndi amene afuna kuti akukwirire. Bon Kalindo the DC, mwana woopsa kwambiri. Izi zipangisa kuti tikhale ni mademo posachedwa pompano gulu la Malawi First ni mabungu ena amene akufunira ziko lino labwino zabwino kuti Anabel Ntalimanja ndi bwana Mpesi wonse achoke, ndipo system imene ya mathematics isagwirisidwe ntchito. Amalawi kwina kuli konse kumene muliko konzekani chifukwa tipanga mademo. The DC lero lino pa 16 November 2024. Osaiwala kuti mawa pamene pali pa 17 November ndi convention ya chipani cha UDM. Muzakhalepo pamene tizakhale tikupasirani china chilichonse chimene chizachitike mu mzinda wa Mzuzu.